Lôn kupéng Aceh dan cukup kaya ureuëng Aceh nyoe, bék tapeugah ureuëng Aceh nyoe gasien. Meunyo gasien nek, meunyo gasien geutanyoe, hai tabloe kapai. Nek tanyoe hai geubloe kapai, mai tanyoe lagée nyoe hantom droe ék lé. Nek tanyoe lagée geubloe hana geuék cit, meuseudeukah-meuseudeukah keudroe. Dum na keudroe ureuëng Aceh, kapai keu meuseudeukah. Meugak pike, tan geubloe jok ju. Nyan Abu Chik geutanyoe baroe jih. Mantong meuri tapak ipatu bak talak geuh. Mantong meuri tapak ipatu Jepang bak rueng geuh. Geureumpok bloe peusawat dua boh. Nyan teungoh meukilah geuh. Teungoh patah paté geuh, teungoh geutheun deuk, geureumpok bloe peusawat dua boh. Itanyoe nyang pat bak simpang saboh, hai tabloe meusén. Nyoe dub ramé teuh. Saboh peusawat. Bak simpang Aneuk Galong, euntak ngon malam nyoe hana meusén. Nyan ata goblok. Bék jak peugah-peugah ureuëng Aceh nyoe ureuëng gasien. 26 kilo meuh, pat Jakarta takubah. Walaupun di Aceh, ureuëng meukawen han sép meuh. Nyoe keu nyoe tanyoe ureuëng Aceh. Inoe i Aceh ureuëng gara-gara han sép meuh ipudrop atra sagoe. Hana uroe nyang hana beurita ipudrop. Pakon hana meuh, deudeuh buet kadang kuplueng aneuk gob. Na meuh hadom tuha, bék ka kuplueng-kuplueng aneuk gob. Nyoe teungoh taurôh, meuh nyan tapuwoe keunoe. 26 kilo, insya Allah Taala, nyang lajang-lajang lewat kali nyoe. Tabagi bacut-bacut sapo. Nah. Tapi meunoe, lagée tapeugah-peugah nyang ka tapeugah, bék meuhai-meuhai that. Ha, ya. Nyoe lawét nyoe, lé ka icok video droe, kon aneuk su droe kuleh ho-ho ka iba lé aneuk manyak mumang tu. Hai roh tapeugah meunoe, na ureuëng jak meungadu, "Abiya rencana keuneuk meunikah, tapi meuh dua manyam treuk han sép." Man kan sayang lagée. Bak dua manyam treuk nyan ka hana jadi. Jadi meunoe jih meunikah nyan meuh beubina ju ilée. Na simayam, simayam jeuet. Asai ka na. Man daripada imé-imé tasi. Hi meuh tapi kon. Kon göt. Lagée nyang kana ju na dua manyam. Tapeunikah ju ilée, singoh mita raseuki keudroe. Meunyo teukeudi geuneuk bri lé Allah Taala, peue meulhée manyam. Meulhée ploh manyam pih na singoh teuka mudah raseuki. Bék bukon, bék teuhenti, ya. Bék ngon gara-gara tanyan hana jadeh. Kaya keu ureuëng Aceh. Meuh igumpang, meutakueh gohlom. Han teupeu. Nyan igumpang ureuëng kon geujak, peue nan nyan kon geujak tampoe. Padé lé. Geujak hue jaréng, kon geujak teungkot ureuëng gumpang. Oh, teukeujak, geuhayak-hayak meuh droe. Ie krueng geuhayak-hayak. Geucok tanoh krueng, geutiek lam peue nan nyan, lam jié, geupeugleh, na meuh simanyam mantong geuwoe. Maka cukôp groen Aceh. Nyang meunyo pih tapareksa meulang wue leumo tanyoe kadang na cit. Cit teutot ilée bak gadoh peugah na. Saban tanyoe Aceh uroe nyoe meunoe ka manja, ka lagée bu seulawah. Gadoh preh daheup. Beungoh teungku aneuk-aneuk jak duek binéh jalan. Jak preh bantuan. Nyan ibu seulawah nyan karena ingieng geutanyoe. Nya. Nyoe lawét nyoe rata uteuen kana bu duek binéh jalan. Awai takalon inoe seulawah karena ikalon lam tsunami beureusa. Bagi-bagi breueh. Bagi nyoe, bagi jih. Wai, ibu kena tiap tabi ngai. Aneuk peue tahareukat deh mangat taduek ideh. Nyang beungoh jak dong minang bak jalan, jak seutok-seutok ureuëng lakée pisang. Dan kungieng barô gurée kana cit. Lheueh pajan jitelepon. Ka hi awak inong cit. Nyoe hana göt tabiatnya. Maka meunyoe tapeugöt nanggroe geutanyoe, bék ilée tapeugöt program. Bék peugöt nyoe peugöt jih. Peugöt gambaran ilée kiban ukeue. Cetak aneuk muda lé bupah, cetak aneuk dara bupah, nyan barô göt nanggroe. Agama geujok bak aneuk muda, nanggroe geujok bak aneuk dara. Sawa jok Rasulullah. Ad-dinu fi yadil fata, an-nisa'u imadul bilad. Dunia dan agama tidak bisa dipisahkan. Nanggroe dan agama mesti menyatu. Göt nanggroe, hana göt asoe nanggroe. Hana göt agama, nyan nanggroe reuloh. Göt that agama, hana göt asoe nanggroe, nyan pih keumah. Aneuk muda malém mandum, aneuk dara tulhon mandum, musibah. Aneuk dara meucadar mandum, aneuk muda pungo mandum, nyan pih reuloh. Han göt. Agama brat geujok bak ureueng agam. Nanggroe na pih jeuet, hana pih jeuet, geujok bak ureueng inong. Nyang ka jeuet droeneuh ureueng inong, na pih jeuet, hana pih jeuet. Bèk that neupeugah peraturan. Hana berlaku peraturan droeneuh. Tetapi droeneuh ureueng inong hebat. Meunyoe hana ureueng droeneuh, hana ureueng agam. Sabab nyang mumè kon kamoe, droeneuh. Ureueng inong nomor satu. Makanya Rasulullah geupeugah putra, "Ummika, ummika, ummika." Lhèe goe geupeugah Nabi. Karena rayeuk that perjuangan ureueng inong. Dubna rayeuk perjuangan ureueng inong, hana teurimong peugah pih. Ureueng inong droeneuh le that istimewa. Karena hék neuh that, nyang ka jeuet seumayang nyan jampri. Sibuleuen sigoe droen na watèe rehat. Cuti bulanan. Ureueng agam sampai ngon maté geuh hana pri seumayang. Keucuali geupeumeuhi-meuhi droe. Idroeneuh ureueng inong karena leulah neuh, hék that. Karena na sesuatu nyang paleng beurharga bak droeneuh. Pakon droeneuh jeuet pakèk méuh, ureueng agam han jeuet. Nyoe juga na aturan. Ha, mi tapeugah tanyan panyang. Bak droeneuh ureueng inong, nyang ka jeuet tanyoe ureueng agam, tanyoe aneuk-aneuk muda dan aneuk dara, ingat, mak tanyoe geukandong tanyoe 9 buleuen. Hék geuh. Yah tanyoe leubeh hék. Mak geumeungandong 9 buleuen, geubi ié susu 2 thon. Lé ayah meuthon-thon. Sidroe ureueng agam nyang ka geumeukawen, nyan geumeungandong dari phon geumeukawen hingga geumeuninggai. Nyan kon aneuk tok kandong, peurumoh-peurumoh sigoe kandong. Lam ulèe tanyoe ureueng agam kiban aneuk lôn, nyoe ho kujak jok sikula, pat kumita péng, pat pulan, pat pulen, nyan di ayah, maka hormati mereka. Ya, nyan ilèe bacut beumeungerti, beumuphom. Wallahu a'lam.